אונז האלט מיר דף כ"ח עמוד ב', אינגאנצן אונטן, רבי יהודה אומר, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די sponsor, בזכות רבי משה בן חיים מרים מעכיל און רפואה שלימה, און להצלחה לכבוד רבי יוסף בן חיה רעכל און גאלדע ניחא בת יוכבד רבקה, אייבערשטער זאל העלפן זאל מצליח זיין אין אלעס וואס ער טוט, וואס זיי טוען. so ס'איז געשטאנען אין די משנה, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט וכו' אז אפילו אויב זיין טאכטער איז נפטר געווארן און ער האט קינדער פון די טאכטער, so די איידעם איז still somewhat tied together צו די שווער, איז נאך אלץ considered א קרוב. so פאר איך גיי נאך ווייטער, כ'מיין אז עס איז appropriate, אונז האבן לעצטנס צובאקומען אפאר צוהערערס פון פארשידענע channels, צו זאל זיין YouTube, צו ביי תורה dot com, צו קול הלשון, טאמער מען קען מפרסם זיין נאך איינער צו תורה און נאך איינער צו תורה די זכות איז גרויס און I feel uncomfortable with it but איך מיין ס'איז די ריכטיגע זאך, ביי תורה dot com איז געווען די ערשטע וואס האט אונז געפושט נאך א נאך א איד זאל לערנען נאך א איד זאל לערנען. so, אמר רב תנחום, אמר רב טבלא, אמר רב ברונא, אמר רב, הלכה כרבי יהודה, די הלכה איז אזוי ווי רבי יהודה, אז אויב די טאטע האט אייניקלעך, דיינע קינדער זענען זיינע אייניקלעך אדער פארקערט, איז מען פסול, it's considered א קירבה, אפילו די connecting link איז מער נישטא, די טאכטער לעבט שוין נישט, איז נאך אלץ considered א קרוב. רוב וואס? Blood related. ס'איז נישט blood related, נאר די קינדער זענען blood related און דו ביסט די טאטע פון די קינדער, it's indirectly connected, די chain איז broken but still attached, איז מילא איז עס פסול. רבא אמר רב נחמן, אין הלכה כרבי יהודה, מען פסק'נט נישט אזוי ווי רבי יהודה נאר מען פסק'נט אזוי ווי די תנא קמא, אז די געוועזענע איידעם, די former son in law, הייסט נישט קיין קרוב אפילו אויב ס'דא קינדער פון די טאכטער. וכן אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, אין הלכה כרבי יהודה, די הלכה איז נישט אזוי ווי רבי יהודה. איכא דמתני להא דרבה בר בר חנה, ס'דא וואס לערנט די פסק פון רבה בר בר חנה אהא אויף די following ברייתא. שטייט אין א ברייתא, את זו דרש רבי יוסי הגלילי, רבי יוסי הגלילי האט געדרשנט די פסוקים ובאת אל הכהנים הלוויים ואל השופט אשר יהיה בימים ההם. ווייל לכאורה פארוואס דארף די פסוק צולייגן אשר יהיה בימים ההם? וכי תעלה על דעתך שאדם הולך אצל שופט שלא היה בימיו, און קען דאן גיין זאגן איך גיי נאר צו דין תורה ביי די בעל שם טוב, איך גיי נאר צום דין תורה ביי די בית יוסף, איז that possible? אלא נאר וואס דען השופט אשר יהיה בימים ההם גייט מיינען זה שהיה קרוב איינער וואס איז געווען א קרוב צו איינער פון די בעלי דין, ונתרחק, פאר מ'איז געקומען אין בית דין אריין, the chain was broken, יענער איז נפטר געווארן, מ'האט זיך גע'גט, whatever it should be. זאגט די פסוק אז אויב ס'איז בימים ההם, בשעת די משפט, זענען זיי נישט קיין קרובים, אפילו זענען אמאל געווען קרובים, זענען זיי נאך אלץ כשר צו פסק'נען. אויף דעם, אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, הלכה כרבי יוסי הגלילי מ'גייט טאקע פסק'נען אזוי ווי רבי יוסי הגלילי. so לויט דער גירסא איז רבה בר בר חנה האלט אז די הלכה איז נישט אזוי ווי רבי יוסי ורבי יהודה, ווייל רבי יוסי הגלילי האלט אז א קרוב ונתרחק איז כשר אפילו אויב ער האט קינדער. נאר וואס טוישט זיך דא לויט דער גירסא האט רבה בר בר חנה נישט גערעדט directly צו רבי יהודה אין א direct message, נאר דורך דעם וואס ער פסק'נט אזוי ווי רבי יוסי הגלילי נעם איך ארויס אז ער פסק'נט נישט אז די הלכה איז אזוי ווי רבי יהודה, it's א indirect פסק נישט א response צו זיינע ווערטער. דערציילט די גמרא, בני חמיה דמר עוקבא, די זון פון די שווער פון מר עוקבא, in other words, זיינע שוואגערס, די קינדער פון זיין שווער, קרובים ונתרחקו הוו, זיי זענען זייער שוועסטער, דאס הייסט די פרוי פון מר עוקבא איז נפטר געווארן, so זיי זענען געווען קרובים, now they're not any more connected. אין כ"ט עמוד א', אתו לקמיה לדינא, זיי האבן גערופן איינער אנדערש אין בית דין אין front פון דער געוועזענער שוואגער, דער געוועזענער שוואגער איז געווען א רב, זיי האבן גערופן איינער צום בעל צום דין תורה, אמר להו האט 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 מר עוקבא געזאגט צו זיי, צו די געוועזענע שוואגערס, פסילנא לכו לדינא, איך קען נישט פסק'נען פאר ענק, איך קען נישט, I'm not available for this, I don't qualify for this דין תורה. אמרי ליה האבן די שוואגערס געזאגט מאי דעתך, what's the problem, פארוואס זאגסטו אז דו קענסט נישט זיין דער דיין? ווייל דו האלטסט אזוי ווי כרבי יהודה אז אויב די ווייב איז געשטארבן און ס'דא קינדער ביסטו נאך אלץ א קרוב? אנן מייתינן איגרתא ממערבא, אונז האבן א document, א official document פון די חכמי ארץ ישראל דאין הלכה כרבי יהודה, און ממילא anybody וואס די ווייב איז געשטארבן אפילו ס'דא קינדער איז ער כשר פאר די קרובים ס'הייסט מער נישט קיין קרוב. אמר להו האט ער געזאגט that's not the problem, I have something much worse, אטו בקבא דקירא אידבקנא בכו, ער האט עפעס גענומען א ton of crazy glue אז ער קען זיך נישט שיידן פון ענק, so די פראבלעם איז נישט ווייל אונז זעמיר קרובים, I have a different problem, איך בין מסכים אז אז איך בין נישט פסול אלץ קירבה, נאר ווייל די פרוי איז געשטארבן איז ער מער נישט connected, אבער די פראבלעם איז דלא קאמינא פסילנא לכו לדינא, די reason פארוואס איך האב נישט געזאגט אז איך בין פסול צו פסק'ן פאר ענק אלא משום דלא צייתינא צייתיתו דינא ווייל עטס זענטס נישט מקבל א פסק when it doesn't go your way you don't accept it און ממילא נעמט מען ארויס להלכה זאגט די זאגן די פוסקים anybody וואס הערט נישט אויס א פסק פון דיין שפעטער ווען ער איז א תובע. קענסט נישט יעצט קומען לויפן צום דיין to back you up, to help you out. טאמער ווען מ'האט גע'פסק'נט עפעס וואס איז דיר נישט געפאלן, האסטו געזאגט, אה, איך מוז נישט, איך גיי גיין צו א צווייטן, you make problems, קום נישט שפעטער צוריק צו די דיין, help me out. אה, טאמער האסטו נישט געפאלגט, that's it, you lost out. Sometimes it works for you, sometimes it works against you, but מ'דארף אויסהערן א דין תורה. So די bottom line איז דער מענטש, די געוועזענע שוואגער, ער מעג יא זיין אדער נישט? ער מעג, להלכה וואלט ער געמעגט זיין, אבער ער זאגט היות עטס האטס נישט אויסגעהערט קיין אנדערע דין תורות, I don't wanna help you out, ווייל דו גייסט נישט אויסהערן, ווען, קענסט נישט קומען צו מיר ווען ס'איז גוט פאר דיר איך זאל דיך צוהעלפן, ווען ס'איז נישט גוט צו דיר you gonna ignore me. אויב דו פאלגסט נישט קיין דין תורות, קום נישט צו מיר אז איך זאל דיך צוהעלפן. געשטאנען די משנה, אוהב, א פריינט איז אויך נישט גוט צו זיין, קען אויך נישט זיין קיין דיין. א שונא און א פריינט. So אוהב מיינט זה שושבינו, דער וואס איז busy, ער עסקנט דארטן, he's עסקנizing ביי די חתונה, ער העלפט צו, ער פארעט זיך, ער גרייט צו די פלאר, whatever איז די עקסטרע זאך וכדו'. שושבינו מיינט געווענליך א באגלייטער. אבער טאמער איז א נאנטע, א נאנטע, א נאנטע פריינט, like a real connected person. זאגט די גמרא וכמה, וואס הייסט ווי ווייט גייט מען הייסן א שושבין? א מענטש וואס איז געווען א עסקן ביי די חתונה for the rest of his life איז ער שוין פסול לעדות? ביז ווען? ביז ווען גייט ער זיין פסול? אמר רב אבא אמר רבי ירמי' אמר רב כל שבעת ימי המשתה, ניין האסט דיך געפארעט ביי די חתונה איז during די שבע ברכות הייסט נאך א נאנטער פריינט. ורבנן משמיה דרבא אמרי, די אפילו מיום ראשון אפילו פון די ערשטע טאג פון שבע ברכות ואילך ביסטו שוין כשר עדות צו זאגן, די הייסט נאר א שושבין ממש ממש יענע טאג, anything after that day ביסטו שוין צוריק you reinstated ביסט א כשר'ע עדות. די לכאורה מיינט עס נישט אז די manager פון די hall אדער א waiter ביי די חתונה גייט זיין פסול עדות צו זאגן אפילו פאר יענע טאג, אויב ער ארבעט פאר זיין פרנסה מיינט מען עס נישט דאס. נאר אמאל איז דא איינער וואס דער וואס בלאזט די whistle ביי די חתונה און control ט די טאנצן, he really goes the extra mile, וועגן דעם רעדט מען, ביסט אזא נאנטע פריינט, דו גייסט אריין, דו גייסט אין לעבן, דו דארפסט טוישן די קליידער אינמיטן די חתונה, דעמאלסט ביסטו פסול. און אזוי האלט רבי יהודה. Now, something similar צו דעם איז ידוע די משנה אין מסכת ברכות, א שמש וואס האט געגעסן א כזית, די waiter, די וואס hire ט די inside די manager פון א private גביר, קען זיך מצרף זיין צו זימון. מעג זיך מצרף זיין, מען וויל נוצן דריי, הייסט כאילו even though ער גייט אריין און ארויס, ער זיצט נישט ביים טיש א גאנצע צייט, מעג ער זיך מצרף זיין צו זימון, ס'הייסט נישט קיין חסרון אין קביעות, ער קען זיך מצרף זיין. But די פוסקים שרייבן אז די היינטיגע restaurants וואס ס'איז דא א waiter וואס לויפט פון איין טיש צום צווייטן, אדער די manager פון די רעסטוראנט, even though ער האט זיך געוואשן צו א סעודה, קען ער נישט זאגן okay ס'שטייט אז א waiter מעג, א שמש מעג, פארוואס? ווייל ער לויפט פון איין טיש צום צווייטן. דער שמש בזמן חזל איז געווען hired ביי דער משפחה, ער האט מיטגעגעסן וואס זיי עסן, גראדע האט ער גע serve ט, ער איז געקומען און געגאנגען. דעמאלס קען ער זיך מצרף זיין. אבער א waiter פון א היינטיגע רעסטוראנט, ווי ער נעמט care פון פינף טישן, פון 10 טישן, דאס הייסט נישט אז ער האט זיך מצרף געווען, חוץ טאמער ער גייט זיך אוועקזעצן ביים טיש עסן א כזית, דעמאלס איז ער נישט אנדערש ווי anybody else קען ער זיך מצרף זיין. איז געשטאנען ווייטער די משנה, השונא, וואס מיינט א שונא וואס איז פסול פאר עדות? כל שלא דיבר וועגן דריי טעג through hatred, in other words נישט ווייל ער האט אים נישט געטראפן, ער האט אים געטראפן, ער האט אים ignored, ער האט זיך he crossed the street, ער האט זיך אוועקגעדרייט די פנים פאר דריי טעג, דאמאלס איז ער שוין פסול. תנו רבנן, געלערנט אין א ברייתא, מען רעדט דארט וועגן איינער וואס האט געהארגעט בשוגג, והוא לא אוהב לו, דרש'נט מען די פסוק אז נאר אויב די עדות וואס זאגט עדות אז ער האט געהארגעט איז נישט קיין שונא, יעידנו, קען א עדות זאגן און דער מענטש זאל זיין חייב גלות. So דער פסוק זאגט דארטן ואם בפתע בלא איבה העדפו, או השליך עליו כל כלי בלא צדעה, והוא לא אוהב לו לא מבקש רעתו. So על פי פשוט פשט, ווען דער פסוק זאגט והוא לא אוהב לו, רעדט מען נישט וועגן די עדות, רעדט מען וועגן די רוצח. אז אויב דער מענטש וואס האט געהארגעט איז נישט געווען קיין שונא, נאר by mistake איז עס געשען, דעמאלס גייט מען אים זאגן אז ער דארף אנטלויפן, ס'איז געווען בשוגג. ווייל טאמער איז ער געווען א פיינט, האט מען א שונא, האט מען מורא אז ער האט עס געטון whether through carelessness, almost א מזיד, אדער ממש א מזיד, איז ער גייט נישט ארבעטן די ערי מקלט. אבער דער ברייתא דרש'נט די פסוק לגבי די עדות וואס איז אים מחייב צו גיין אין גלות, אז אויב מען רעדט וועגן פשוט די רוצח, שטייט שוין עטליכע מאל אין אנדערע פסוקים והוא לא שונא לו, so פארוואס דא שטייט עס נאכאמאל אז די עדות זאל אויך נישט זיין קיין שונא צו די צו די וואס האט געהארגעט בשוגג. זאגט די פסוק ווייטער ולא מבקש רעתו, דרש'נט מען ווער איז דער מבקש רעתו, דא גייט מען רעדן וועגן די דיין, אז אויב די דיין איז א שונא קען ער אויך נישט פסק'נען, נאר אויב די דיין איז נישט קיין שונא קען ער אים פסק'נען, so מ'דרש'נט די פסוק ושפטו העדה רעדט מען דאך וועגן שופטים, וועגן די דיין, so ולא מבקש רעתו גייט מען רעדן וועגן די דיין. זאגט די גמרא okay, אשכחן שונא, איך זעה טאקע א מקור אז א שונא איז פסול לעדות, אבער אוהב, א גוטע פריינט מנלן אז עס איז אויך פסול לעדות? זאגט די גמרא קרי ביה הכי, מען גייט דרש'ן די פסוק כאילו ס'וואלט געשטאנען אוהב, ס'שטייט טאקע אין פסוק והוא לא אוהב לו, ער האט אים נישט פיינט, אבער אונז גייען מיר עס דרש'ן ולא אוהב לו, ער האט אים נישט ליב, דעמאלס איז ידעני אז נישט קיין special גוטע פריינט קען ער עדות זאגן. מען דרש'נט כאילו די קריאה איז אוהב similar צו אויב, ממילא גייט מען דרש'נען אז ביידע זענען פסול. לאמיר זיך נאך אפשטעלן פאר א second, מען לערנט אן איין שורה אין איין sentence אוהב און אויב, עס איז צוויי opposites, עס איז ממש א oxymoron, די as opposite as it gets. אבער מען דארף זיין careful ווען מען דאווענט, און מען דאווענט שנעל ווייל מען איילט זיך, מען דאווענט מנחה אין בית מדרש אין 7 מינוט, מען זאגט מלך אוהב צדקה ומשפט, if you're not careful קענסטו ארויסזאגן מלך אוהב וואס האט פיינט צדקה און משפט. so מען דארף ארויסזאגן, מען זעט אז ס'איז דא א הוה אמינא צו מען דרש'נט די צוויי ווייל ס'איז sound similar, ווי careful מען דארף זיין מען זאל נישט ארויסזאגן ממש די פארקערטע פון פשוט פשט. so גייט מען ווייטער דרש'נען די rest פון די פסוק, ולא מבקש, גייט דרש'נען די פסוק כאילו ס'שטייט ולא מבקש רעתו ולא טובתו ידיננו. אויב ער זוכט זיין שלעכטס ווייל ער האט אים פיינט, אדער ער זוכט זיין טובה ווייל ער האט אים ליב, איז ער פסול צו פסק'נען אלס א דיין. היות די פסוק רעדט אנהייב וועגן עדים, און מען רעדט וועגן סיי לטב סיי למיטב, סיי פאר good סיי פאר bad, איז די rest פון די פסוק ווען מען רעדט וועגן די דיינים גייט מען אויך רעדן סיי פאר די good סיי פאר די bad. פרעגט מען אויף די זייער א שיינע דרשה, אבער מיט די אוהב כתיב שטייט ערגעץ אין פסוק אוהב פון ליב האבן, שטייט אוהב וועגן פיינט האבן, ווי קענסטו אריינרוקן דא א אוהב? זאגט די גמרא אלא סברא איז טאקע א סברא, ווייל אוהב מאי טעמא, וואס איז די reason פארוואס א פיינט קען נישט זיין involved, משום דמרחקא דעתיה איז totally מחמת שנאה, קען ער נישט קען ער נישט טראכטן גלייך, די שנאה איז מקלקל די שורה, ממילא קען מען זיך נישט פארלאזן אויף זיין עדות. אויב אזוי, אוהב נמי, א גוטע פריינט מקרבא דעתיה, it's like די magnets קענען גיין אדער completely די opposites אדער זייער שטארק connected, so it's going in different directions with extra force, ממילא דארף מען פסל'ען דארף מען פסל'ן ביידע וועגן. און אפילו אויב ער זאגט עדות לחובתו, אפילו אויב דער גוטער פריינט זאגט, זאגן די, זאגט די יד רמה, אפילו אויב דער גוטער פריינט גייט זאגן negative פאר זיין גוטער פריינט, וואלט מען געמיינט אפשר זאל מען יא גלייבן, אבער ער גייט נישט זאגן די full fledged עדות, ווייל ער גייט פארדעקן פארשידענע זאכן, נישט ווייל ער וויל זיין שלעכט, נישט ווייל ער וויל זיין א בעל עבירה, נאר מחמת אהבה, he loses track, ממילא זאל ער נישט עדות זאגן. נאר די חכמים דינגן זיך אויף רבי יהודה אין די משנה און זיי זענען מכשיר א שונא און א אוהב פאר עדות. so ורבנן האי לא אוהב לו ולא מבקש רעתו מאי דרשי ביה, לכאורה איז עס איבריג, אונז האבן געשמועסט אויבן, מ'קען נישט מיינען פשוט פשט ווייל ס'רעדט שוין אזויפיל אנדערע מאל וועגן די רוצח, so מ'רעדט לכאורה וועגן די עדות, וואס גייען זיי דרש'נען פון די ווערטער? חד לדיין, איינס דרש'נט מען פאר די דיין, אז די דיין וואס האט פיינט א מענטש טאר נישט פסק'נען, טאר נישט זיין involved, און דאס גייען די חכמים מודה זיין. אידך, די צווייטע חלק פון די פסוק, כדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי יוסי ברבי יהודה, והוא לא אוהב לו ולא מבקש רעתו, מכאן פון דא לערנט מען ארויס, לשני תלמידי חכמים, טאמער צוויי רבנים, ששונאין זה את זה, זיי האבן זיך מורא'דיג פיינט, שאין יושבין בדין כאחד, זיי טארן נישט זיין א joint בית דין. פארוואס? ווייל יעדער איינער גייט try ען צו ווייזן ווי די אנדערע איז wrong, און אפילו אויב דער חבר, דער צווייטער, נישט דער חבר, דער שונא דיין, גייט זאגן א גוטע סברה, he is not gonna be able to accept it, אפילו ס'איז דא א דריטער דיין, ס'עט זיך דארטן ארום קריגן, ס'עט נישט טויגן, גייט מען פארדרייען די הלכה, ס'עט נישט טויגן. but, טאמער די דיינים האבן זיך ליב, דאן איז נישט קיין פראבלעם, because if there's mutual respect, גייט איינער דער צווייטער זיך צוהעלפן, עט מען נישט צוקומען צו קיין פראבלעמען. די גמרא זאגט אין שבת דף קי"ט עמוד א', מר בר רב אשי האט געזאגט, האט ליב תלמידי חכמים אזוי שטארק, דפסילנא להו לדינא, ער טאר נישט זיין קיין דיין פאר א תלמיד חכם, היות ער האט זיי אזוי ליב, גייט ער זיכער פסק'נען לטובתן, ווייל די לשון וואס ער זאגט איז דחביב עליה כגופיה, ער האט זיי ליב ממש ווי זיך אליינס, ואין אדם רואה חוב לעצמו. רבא האט געזאגט אז ווען ס'קומט א צורבא דרבנן לדינא, האט ער נישט אראפגעלייגט זיין קאפ אויפן קישן, ביז כ'האב נישט איבערגעדרייט לזכותו. ער האט געטון וואס ער האט געקענט איבערצודרייען צו investigate to find something לטובתו. now obviously it's only within the realms of די הלכה ווי אזוי מ'מעג. פארשטייט זיך רבא אליינס האט נאר עס געטון according to the guidelines of the law, אבער ער האט געטון וואס ער האט געקענט צו טרעפן א טובה פאר די תלמידי חכמים. וואס איז די process פון קבלת עדות? כיצד בודקים את העדים? זאגט די הייליגע משנה, היו מכניסין אותן לחדר, מען האט זיי אריינגעברענגט אין די חדר פון בית דין, ומאיימין עליהן, מען האט זיי געווארנט מען זאל נישט זאגן קיין פאלשע עדות, ומוציאין את כל האדם לחוץ, מען האט ארויסגערוקט יעדע איינער פון דער שטוב, ומשיירין את הגדול שבהן, מען האט קודם אויסגעפרעגט דער חשוב'ערער פון די צוויי עדות, די דיינים נעמען ארויס אלע bystanders, אלע spectators, אלע וואס נעמען שימוש אפשר, אלע וואס זענען נישט. די מיט וואס מען מוז נישט האבן דארטן זאלן ארויסגיין, ס'ווערט מער מצביש, מער ערנסט, ממילא גייט מען ארויס, עט ער מודה זיין טאמער ס'איז פאלשע עדות. ואומרים לו, מען זאגט אים, היאך אתה יודע שזה חייב לזה, וויאזוי ווייסטו אז ראובן איז שולדיג געלט פאר שמעון? איז אם אמר, אויב די עדות זאגט, הוא אמר לי, דער נתבע אליינס האט מיך געזאגט, שאני חייב לו, איך בין אים שולדיג, אדער ער זאגט, איש פלוני אמר לי שהוא חייב לו, ראובן האט געזאגט אז שמעון איז שולדיג געלט פאר לוי, איז די הלכה לא אמר כלום, that's nothing. עד שיאמר, ביז ער גייט זאגן, בפנינו, אין front פון אונז, הודה לו, האט ער זיך מודה געווען, שהוא חייב לו מאתים זוז. אין front פון אונז מיינט אז ביידע בעלי דינים, די מלווה מיט די לווה זענען געשטאנען דארט, און איינער האט, ראובן האט מודה געווען אז ער איז שולדיג געלט פאר שמעון אין front פון שמעון. און די ווארט בפנינו מיינט אז ער, he went like that, עדים, עטס וועט זיין זיי, ראובן איז יעקב און גרוינעם, עטס וועט זיין די עדים. בפנינו מיינט אונז האבן מיר אפיציעל אוועקגעשטעלט צוויי זאלן זיין עדים, דעמאלס גייט מען אים, גייט ער דארפן באצאלן. עד שיאמר בפנינו הודה לו שהוא חייב לו מאתים זוז. ואחר כך מכניסין את השני, נאכדעם ברענגט מען אריין די צווייטע עדות, ובודקין אותו, מען גייט אים אויספרעגן, און אם נמצאו דבריהן מכוונין, אויב מען גייט אויסגעפינען מען וועט זען אז די they said the same thing ס'שטימט, איז דאמאלס נושאין ונותנין בדבר גייען די דיינים זיך אריינלייגן fully fully to investigate צו מאכן זיכער אז ס'איז טאקע אמת. יעצט אויב צוויי שניים אומרים, צוויי פון די דיינים זאגן זכאי, אז ער איז שולדיג, ואחד אומר חייב, so it's two against one, איז גייט זיין די הלכה זכאי, ער איז ריין. שניים אומרים חייב ואחד אומר זכאי, איז חייב, ווייל אלעמאל גייט עס על פי רוב, ווייל אחרי רבים להטות שטייט אין פסוק גייט מען according צו די רוב. אחד אומר חייב ואחד אומר זכאי, איז אפילו שניים מזכין, או שניים מחייבין ואחד אומר איני יודע איך ווייס נישט, איז דאמאלס יוסיפו הדיינין. Either way, ווען ס'איז נישטא קיין clarity, it's א fifty fifty, גייט מען דארפן צוברענגען נאך צוויי דיינים, כדי ס'זאל נישט זיין ווייניגער פון דריי. גמרו את הדבר, once מ'איז צוגעקומען צו א פסק, מ'האט גומר דעת געווען, מ'האט געפסק'ט, די רבנים are ready to give out די פסק, היו מכניסין אותן, האט מען אריינגעברענגט די מלווה מיט די לווה אדער בעל דין whoever it is, הגדול שבדיינין אומר, די ראש בית דין, די highest, די highest level of authority האט געזאגט, איש פלוני אתה זכאי, ראובן בן שמעון דו ביסט זכאי, אדער איש פלוני אתה חייב, דו ביסט חייב. נאר מ'האט אלעמאל גענומען די חשוב'סטע, כדי מ'זאל נישט וויסן וועלכע דיין איז מחייב, וועלכע דיין איז מזכה, keep it clean, ס'איז נישטא, קיין דו קענסט נישט וויסן ווער ס'האט גע'פסק'נט וואס, ס'איז אלעמאל די ראש בית דין, די חשוב'סטע איד פון די דיינים, ער גייט מאכן די announcement of the final verdict. Now ומנין, וויאזוי ווייסט מען אז לכשיצאו once די דיין איז ארויסגעגאנגען, לא יאמר זאל א אנדערע דיין נישט זאגן אני מזכה איך האב really געוואלט פסק'נען אזוי ווי דיר, וחברי מחייבים מיינע חברים האבן געפסק'נט ביסט חייב. אבל מה אעשה וואס קען איך טון שחברי רבו עלי ס'איז געווען מער וואס האבן געזאגט חייב I'm sorry I can't help you. אלזא נעם אויף דעם שטייט אין פסוק הולך רכיל מגלה סוד, ס'איז אסור צו רכילות, מ'טאר דאס נישט טון. ס'איז געקומען די פסק, אזוי איז ארויסגעקומען פון בית דין without going into too much detail, we're not gonna go into details, we're gonna leave it as is, אזוי איז די פסק און אזוי דארף מען פאלגן. דא איז געשטאנען אז מ'דערשרעקט די עדים, מ'גייט זיי scare ן זיי זאלן נישט זאגן קיין פאלשע עדות. היכי אמרינן להו, וואס זאל מען זיי זאגן? אמר רב יהודה, הכי אמרינן להו, מ'זאגט די following פסוק אין משלי. שטייט אין פסוק נשיאים ורוח, נשיאים מיינט ווינטן, מיינט וואלקענעס, ורוח מיינט ווינטן, so there is everything אין די recipe book וואס מען דארף האבן פאר א גוטע רעגן, אבער for some reason וגשם אין, די רעגן קומט נישט, איז מהלל במטות שקר, so דאס מיינט אפילו עס איז דא וואלקענעס אין הימל, די ווינט בלאזט וואס משיב רוח ומוריד הגשם מיינט די ווינט ברענגט די רעגן, מיט דעם אלעם קומט נישט קיין רעגן, פארוואס? ווייל דער מענטש זאגט שקר, איש מתהלל במטות שקר, דאס איז גורם אז ס'זאל נישט קומען קיין רעגן. די גמרא אין תענית דף ח' עמוד ב' זאגט אז ס'איז בעצם א מידה כנגד מידה. דא זעט אויך אויס, ס'זעט אויס ווי ס'גייט קומען רעגן, ס'דא די וואלקענעס, ס'דא די ווינט, איז everything there, אבער די רעגן קומט נישט אן. די זעלבע זאך, דער מענטש זאגט צו, ער שנאדערט אין בית מדרש גרויסע געלטער, ער זאגט ער גייט, ער גייט און ער איז נישט מקיים, אויב אזוי איז מידה כנגד מידה, ער מאכט א גרויסע רעש, ער זאגט צו און גארנישט געשענט, דאס איז די מידה כנגד מידה, ער זאגט צו און ס'קומט נישט, אזוי אויך וועט אויסזען ווי ס'גייט קומען רעגן, למעשה וועט נישט קומען רעגן. Now just to flip it to the good side, מ'זאגט אז איינער האט אנגעווינטשן זיין חבר ער זאל זיין אזא מין עושר, אז ווען ער גייט שנאדערן אין בית מדרש א מיליאן דאלער, זאל די response פון די עולם זיין קארגע חס. דאס איז א מדריגה פון עשירות. אבער ווען מ'דארף שנאדערט דארף מען מקיים זיין, יעצט האבן מיר דא א גבאי פון בית מדרש ר' שמחה, מ'שנאדערט מ'דארף מ'זאל נישט נאכלויפן, מ'זאל האבן די credit card on file, ס'זאל גלייך אדורכגיין, make it easier פאר די גבאי. אמר ליה רבא, אמר ליה רבא, האט רבא געזאגט, די עדים couldn't care less, טאמער סגייט יא קומען רעגן, ס'קומט נישט קיין רעגן, יכלו למימר, זיי קענען זאגן, שב שני הוה כפנא, זאל זיין 7 יאר הונגער, ואבבא אומנא, but דער פאכמאן, דער carpenter, לא חליף, he doesn't care אז ס'נישטא קיין רעגן, טאמער ס'ווערט אביסל טייערער, ער האט געלט, מענטשן דארפן נאך fix ן די בענקלעך, מ'דארף נאך fix ן די פענסטערס, אויב אזוי האט ער נישט מורא צו זאגן שקר, דו זאגסט אז ס'גייט זיין א פראבלעם ווייל ס'גייט נישט קומען קיין רעגן, ער זארגט זיך נישט, ער ווערט נישט נתפעל פון דעם וואס ס'גייט נישט זיין קיין רעגן. אלא אמר רבא אמרינן להו מ'גייט זאגן מפיץ וחרב וחיץ שנין, ס'וועט זיין א שווערדן מיט פיילן, איש אונא ורעיו עד שקר, ס'וועט קומען א דבר, א מארד, מענטשן גייען שטארבן ווייל דו שווערסט פאלש, ווייל דו זאגסט פאלשע עדות, so דאס איז שוין מער, מ'רעדט וועגן מיתה, ווערן מענטשן דערשראקן. אמר ליה רב אשי, האט רב אשי געזאגט, דער זעלבער מענטש וואס גייט זיך פארענטפערן גייט זאגן, יכלין למימר זאגן, ער האט נישט מורא פון קיין טויט, קיינער שטארבט נישט פאר די צייט, אלעס איז באשערט, שב שני הוה מותין עס קען זיין זיבן יאר פון מענטשן זאלן שטארבן, ואיניש בלא שנא לא שכיב, קיינער שטארבט נישט פאר די צייט, אויב אזוי דו סטראשעסט מיט טויט, ער גייט נישט נתפעל ווערן, he is not afraid of that. אלא אמר רב אשי אמר לי נתין בר מר זוטרא, אמרינן להו מ'גייט זיי זאגן, סהדי שקרי, די וואס די פאלשע עדות, אאגרויי זילא, אפילו די מענטשן וואס האבן זיי געהייערט, please press mute, אפילו די מענטשן וואס האבן זיי געהייערט צו זאגן פאלשע עדות, אפילו ביי זיי זענען זיי אויך ביליג. דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, מ'רעדט דארטן וועגן נבות היזרעאלי, יעצה המלך פון יואב, ס'איז דאך געווען א מעשה אז די די מלכה איזבל איז געווען די פרוי פון אחאב, זי האט געשיקט די די נבות היזרעאלי האט געהאט דארטן א special פעלד וואס די קעניג אחאב האט געוואלט, האט זי געשיקט אז מ'זאל הייערן עדי שקר וואס זאלן עדות זאגן אז ער האט געשאלטן די אייבערשטער, און ממילא וועט מען אים הרג'נען, אז ער וועט געהארגעט ווערן וועט דער קעניג שוין confiscate ן די פעלד עס נעמען פאר זיך. שטייט דארט אין פסוק, והושיבו שניים אנשים בני בליעל, מען זאל הייערן צוויי מענטשן, אבער עס האט נישט געזאגט סתם צוויי מענטשן, נאר בני בליעל, some terrible people, ביליגע מענטשן, נגדו, ויעידו זאלן עדות זאגן לאמר ברכת אלקים ומלך אז ער האט געבענטשט, וואס מיינט א לשון סגי נהור, געשאלטן חס ושלום די אייבערשטער און להבדיל דער קעניג. so די מענטשן, די עצה געבערס אליינס זאגן, we should hire who? Bad people. זיי צאלן אים געלט, זיי ווילן ארויסקומען די תכלית אז ער זאל זאגן פאלשע עדות, אבער זיי רופן שוין right away שלעכטע מענטשן ביליגע מענטשן. so ממילא זעט מען אז די מענטשן וואס האבן דיך געהייערט, זיי אליינס גייען דיך רופן ביליגע מענטשן, אה, מענטשן גייען רעדן אין בית מדרש, דאס וויל איך נישט. מען זעט דא א פלא פון א זאך, מען סטראשעט מיט הונגער, גארנישט. מען סטראשעט מיט מיתה, גארנישט. איי, מענטשן אין בית מדרש און אין מקווה גייט מען רעדן פון מיר, דאס איז א פראבלעם, so nothing changed from then, ס'איז א חקל וואס האט זיך געטשעינדזשט אז אנשטאטס עסן פארינע פאר breakfast עסט מען פיצא פאר lunch, אבער די מאכלים האבן זיך געטוישט but די subconscious issues אין פאליטיק און mind settings איז אלעמאל געווען די זעלבע זאך, די בני יששכר זאגט אז איינער וואס איז משתדל א גאנצע טאג just to look good in front of other people, to convince other people of how good of a person he is, to impress other people, איז ערגער ווי איינער וואס דינט עבודה זרה. זאגט ער, איינער וואס דינט עבודה זרה דינט איין געטשקע, ער האט א געטשקע, ער פאלט דורך, ער האט א געטשקע, okay. דער וואס טרייט צו אימפרעסן מענטשן דינט יעדע מינוט א צווייטע עבודה זרה, דינט ער, איז א עובד עבודה זרה סאך סאך מער פער טאג, much much worse. געשטאנען אין די משנה, אם אמר הוא אמר לי, ער האט מיך געזאגט אז איך בין שולדיג געלט, אדער איש פלוני אמר לי שהוא חייב לו, יענקל האט געזאגט אז ראובן איז שולדיג געלט, איז גארנישט. עד שיאמרו ביז מען וועט זאגן, בפנינו הודה לו האט זיך מודה געווען אין front פון אונז שהוא חייב לו מאתים זוז, און בפנינו האבן מיר געשמועסט אז ס'גייט appoint ן די צוויי מענטשן, עס זאל זיין עדים, ביידע בעלי דין זענען דא, ער האט זיך מודה געווען אין front פון אונז אלס עדים, דעמאלס גייט ער זיין חייב. לערנט די גמרא ארויס פון דעם, מסייע ליה לרב יהודה, דאמר רב יהודה, אמר רב, צריך שיאמר, ער דארף officially appoint ן און זאגן אתם עדי, כדי דאס זאל האבן א real full fledged power פון עדים דארף ער זאגן עטס זענטס די עדים, טאמער נישט איז די הודאה גארנישט. איתמר נמי האבן אויך אזוי געלערנט, אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, טאמער א מענטש זאגט פאר זיין חבר, מנה לי בידך, איך בין דיך שולדיג, דו ביסט מיר שולדיג געלט, ואמר לו און ער זאגט אים, הן יא, איך בין מסכים, איך בין דיר טאקע שולדיג געלט. למחר, אמר לו, די נעקסטע טאג זאגט ער תובע תנה לי, געב מיך מיין הונדרעט דאלער וואס איך האב דיך געבארגט. אמר, האט ער געזאגט, נע, איך בין דיר גארנישט שולדיג. איי, האסט נעכטן געזאגט, אה, משטה אני בך, איך האב געמאכט א joke. I was just kidding around. האסט מיר געזאגט, יא, הונדרעט דאלער, הונדרעט דאלער. איז די הלכה פטור. אפילו עדים האבן געהערט ווי ער איז מודה, איז עס גארנישט. ביז ער גייט זאגן אתם עדי, רבותי ראובן שמעון עטס זענטס מיינע עדים, דעמאלטס ווען ער איז מודה, גייט ער זיין חייב. תניא נמי הכי האבן מיר אזוי געלערנט אין א ברייתא, א מענטש זאגט פאר זיין חבר, מנה לי בידך, דו ביסט מיר שולדיג געלט, ואמר לו, און ער זאגט הן יא איך בין מסכים, למחר אמר לו, די נעקסטע טאג זאגט ער, תנה לי, געב עס מיר וואס ביסט מיר שולדיג, האסט מודה געווען, אמר לו, זאגט דער צווייטער, משטה אני בך, איך האב געמאכט א joke, איז די הלכה פטור איז ער פטור. ולא עוד, נישט נאר דאס, אלא אפילו החמין לו עדים מאחורי גדר, אפילו אויב די תובע האט באהאלטן צוויי עדים on the other side of the fence, ואמר לו, און ער זאגט צו די נתבע, מנה לי בידך, ביסט מיר שולדיג געלט. אמר לו, זאגט דער צווייטער, הן יא, איך בין יא, איך בין טאקע שולדיג געלט. זאגט ער, רצונך שתודה בפני פלוני ופלוני, אפשר ווילסטו מודה זיין אין front פון ראובן און שמעון, די צוויי וואס זענען אמת'דיג באהאלטן under the gate? אמר לו, זאגט ער, נע, מתירא אני שמא תכפני, איך האב מורא גייסט מיך צווינגען לדין אריינצוקומען אין בית דין, דאס וויל איך נישט. למחר אמר לו, די נעקסטן טאג זאגט ער אים תנה לי געב עס מיר, ואמר לו, און ער זאגט אים משטה אני בך, איך האב נאר געמאכט א joke, איז פטור, he's gonna be off the hook. So אפילו די עדים האבן זיך דארטן באהאלטן, עס איז דא ווידעא, עס איז דא א recording, איז עס גארנישט, ער קען זאגן איך האב געמאכט א joke. א joke איז א joke, נישט קיין חילוק טאמער מען זעהט עס, איז אויך גארנישט. ס'איז דא א ווידעא ביי א שבע ברכות פון רבי חיים קנייבסקי'ס אייניקל, און רבי יענקל מילער איז דארטן משמח. זאגט ער, ער רעדט אויף עברית, אבער ער זאגט פאר רבי חיים, איז מותר צו זאגן א joke אויף יום כיפור? רבי חיים קוקט אים אן like, I don't know, זאג דו מיר. זאגט ער, ס'איז דא א אפענע גמרא וועגן דעם. so רבי חיים'ס mind איז racing, ער קען נישט, כאפט נישט ווי איז די גמרא, ווי איז די גמרא? זאגט ער, פון די גמרא. זאגט ער, קענסט זאגן משטה אני בך, right? איך האב געמאכט א joke. now אויב ס'איז אמת אז יום כיפור טאר מען נישט, וואלט די גמרא געדארפט זאגן במה דברים אמורים מ'קען זאגן משטה אני בך, איך האב געמאכט א joke, כל ימות השנה. אבער יום כיפור קען מען נישט, היות די גמרא האט עס נישט געזאגט, זעהן מיר אז מ'מעג מאכן א joke אפילו אויף יום כיפור, און רבי חיים ממש ווארפט זיך, שאקלט זיך פאר געלעכטער. okay. זאגט די גמרא ווייטער, ואין טוענין למסית. אבער ווען ס'קומט צו א מסית, א מענטש קומט, צוויי עדים קומען אריין זאגן אז דער מענטש האט געוואלט צורעדן יענעם צו דינען עבודה זרה, אפילו אויב ס'דא א טענה וואס מ'קען זאגן לזכותו, גייט בית דין נישט זאגן אז קען זיין אזוי איז געווען די מעשה ממילא he's off the hook. אויב דער מענטש גייט אליינס זאגן אז אזוי איז געווען די מעשה ממילא בין איך פטור fine, they'll accept that. אבער בית דין זאל דיך צוהעלפן? דאס נישט. נאר ביי anything else גייט בית דין אלעמאל try ען צו העלפן טאמער דער מענטש האט נישט קיין lawyer, דער מענטש קען נישט אליינס טראכטן, ער איז נישט קיין בן תורה, ער ווייסט נישט קיין loopholes, גייט בית דין אים זאגן. די exception to the rule איז א מסית, איינער וואס רעדט צו איינעם צו דינען עבודה זרה, דעמאלס העלפן אים נישט צו. פרעגט גמרא, מסית מאן דכר שמיה, ווי קומט דא אריין, ווי קומט דא אריין א מסית? ווער האט דא גע mention ט anything וועגן א מסית? ווי קומט עס צו גיין וועגן א הודאת בעל דין? what's the connection? זאגט די גמרא, חסורי מחסרא והכי קתני, עס פעלט דא אפאר שורות. מ'דארף לערנען אזוי אין די ברייתא, אם לא טען, טאמער דער בעל דין האט נישט געזאגט איך האב געמאכט א joke, נאר ער האט געזאגט איך וויל דיך נישט געבן, ברענג עדים איך בין דיר שולדיג, איז אין טוענין לו, גייט בית דין נישט זאגן on his behalf אז really האט ער געמאכט א joke, נאר מ'גייט אים מחייב זיין ווייל ס'איז דא עדים אז ער האט זיך מודה געווען. אבער ובדיני נפשות, ווען ס'קומט צו דיני נפשות, אף על גב דלא טען, אפילו אויב ער האט נישט אליינס געזאגט די תירוץ וואס ער האט, ווייל ער ווייסט נישט דאס צו זאגן, גייט בית דין טוענין לו גייט בית דין אים דאס זאגן, ווייל די פסוק זאגט אין משלי, פתח פיך לאלם, א מענטש קען נישט רעדן, ער ווייסט נישט, זאלסטו עס זאגן. נאר ווען ס'קומט צו מיתה, ווען מ'גייט הרג'נען א מענטש, איז דא נאך א עקסטרע זאך, והצילו העדה, די עדה, די דיינים דארפן עקסטרע טון וואס מ'קען אים צו ראטעווען. ממילא whatever מען קען טון גייט מען try ען צו טון, אבער ווען ס'קומט צו דיני ממונות גייט מען נישט טענה'ן צו אים א זאך וואס איז רגליים לדבר, if there is something וואס איז משמע אז ס'איז נישט אזוי געווען, מילא גייט מען נישט אליין זאגן משטה הייתי בו אז דו האסט געמאכט א joke, ביז ס'איז דא עפעס א proof, עפעס א משמעות, עפעס א ראיה אז אזוי איז געווען, but אונז זאל מען עס זאגן פאר אים גייט מען נישט זאגן. פירט אויס די ברייתא, אויף דעם וואס איך האב דיר יעצט געזאגט אז מען גייט צוהעלפן א בעל דין, ואין טוענין למסית, ווען ס'קומט צו א מסית העלפט מען נישט צו, ווען ס'דא א מסית, we do whatever מען קען, מען גייט אים הרג'נען, טאמער ס'דא proof אז ער איז חייב גייט מען אים הרג'נען. פרעגט די גמרא מאי שנא מסית, פארוואס איז עס אנדערש ווי any אנדערע מענטש וואס איז חייב דיני נפשות, וואס שטייט אויך והצילו העדה? אמר רב חמא בר חנינא מפרקיה דרב חייא בר אבא שמיע לי, פון די ישיבה פון רב חייא בר אבא האב איך געלערנט, שאני מסית א מסית איז אנדערש, דרחמנא אמר די תורה זאגט לא תחמול ולא תכסה עליו, העלף אים נישט צו, אויב ער איז חייב מיתה זאל מען אים הרג'נען, don't try to find a loophole, ער איז א מסית דאס איז די הארבסטע זאך וואס קען נאר זיין, דארף מען אים הרג'נען. אמר רבי שמואל בר נחמן אמר רבי יונתן, מנין שאין טוענין למסית, וויאזוי ווייסט מען אז אונז גייען מיר נישט try ען צו העלפן דעם מסית און טענה'ן פאר אים זאכן, מנחש הקדמוני, מ'לערנט עס ארויס פון דער שלאנג וואס האט צוגערעדט חוה צו עסן פון די עץ הדעת. דאמר רב שמלאי, הרבה טענות היו לו לנחש לטעון, דער שלאנג האט געקענט טענה'ן plenty אנדערע זאכן, but ולא טען, for some reason האט ער עס נישט געזאגט. איי, מפני מה לא טען לו הקדוש ברוך הוא, פארוואס האט עס דער אייבערשטער נישט געזאגט פאר אים? לפי שלא טען הוא, ער אליינס האט עס נישט געזאגט, אויב אזוי האט מען אים נישט צוגעהאלפן, איי מען דארף צוהעלפן א victim, איינער וואס האט א דין ווי א מסית, העלפט מען נישט צו, דער אייבערשטער אליינס האט אפילו נישט צוגעהאלפן די די האט נישט צוגעהאלפן די די שלאנג. מאי הוה ליה למימר, וואס האט דער שלאנג געקענט זאגן that would help him that would save him? ער האט געדארפט זאגן דברי הרב ודברי התלמיד דברי מי שומעין, איך האב דיך טאקע אזוי געזאגט אבער דער באשעפער האט געזאגט זאלסט נישט עסן, אויב אזוי וועם דארף מען צוהערן? דברי הרב שומעין, האסט געדארפט צוהערן צו דיין אייבערשטער, האסט דיך איבערגערעדט פון די שלאנג, I'm sorry האסט נישט געדארפט צוהערן צו די תלמיד. אבער תוספות פרעגט אויב דאס איז א גוטע טענה, קען יעדער מסית, יעדער איינער וואס רעדט צו איינער צו טון א עבירה, צו דינען עבודה זרה, דברי הרב ודברי התלמיד דברי מי שומעין, האסט מיר נישט געדארפט צוהערן, פארוואס איז ער חייב מיתה? נאר איינמאל די תורה האט שוין געזאגט אז ס'דא א דין פון א מסית, אויב אזוי האסטו עס נישט געטארט טון. אויף די עצם זאך, די עצם מסית הלכה, אפילו אויב ער האט נישט געדינט עבודה זרה ווייל דו האסט געזאגט, נאר ווייל דו האסט אים גע try ט צוצורעדן צו טון עבודה זרה איז ער שוין חייב מיתה. דער נחש האט געהאלטן פאר מתן תורה, וויאזוי קיינער האט אים נישט געווארנט ער זאל נישט זיין קיין מסית, so די reason פארוואס מ'גייט אים הרג'נען ווייל ער האט למעשה צוגעברענגט חוה צו טון א עבירה. אויף דעם קען ער שרייען, listen האסט מיר נישט געדארפט צוהערן, פארוואס why are you judging me, זי האט מיר נישט געדארפט צוהערן. מען רעדט וועגן די עץ הדעת, אמר חזקיה, מנין שכל המוסיף גורע, וויאזוי ווייסט מען, די מער מען לייגט צו, you only, ביסט דיך, נעמסט אראפ, ביסט, you minus yourself, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק, ובן פרי העץ אשר בתוך הגן, אמר אלוקים, לא תאכלו ממנו ולא תגעו בו. דער אייבערשטער האט געזאגט פאר אדם מען זאל נישט עסן פון די עץ הדעת, טאמער גייט מען עסן פון די עץ הדעת, גייט ער שטארבן. אבער אדם ווען ער גערעדט צו חווה האט ער צוגעלייגט extra words, מען זאל אויך נישט touch ן, און אויב דו גייסט יא touch ן גייט מען שטארבן. Now דאס האט גורם געווען, די שלאנג איז געקומען און געגעבן א שטופ חווה ביז זי געטאטשט די בוים. קוק ס'איז גארנישט געשען, דו לעבסט ווייטער, you still have a pulsating pulse. אויב אזוי אז just like ס'נישטא קיין מיתה פאר touch ן איז אויך נישטא קיין מיתה פאר עסן, ממילא האסט נישט וואס מורא צו האבן and she bought his theory און נאכדעם איז געקומען די מיתה אויפן גאנצע וועלט. רב משרשיא אמר מהכא, איך זעה דאס איז כל המוסיף גורע פון א צווייטע פלאץ, שטייט ביי די measurements פון די ארון, אמתים וחצי אורכו, צוויי און א האלב איילן איז די לענג פון די ארון. Now ווען ס'שטייט נישט א אלף פאר מאתים, ווען ס'שטייט מאתים וואלט עס געמיינט 200. מ'לייגט צו א אלף, די קלענסטע אות, וואס געשענט? ס'ווערט פון 200, 1% פון דעם, צוויי. זעהן מיר אז כל המוסיף גורע. רב אשי אמר קען זעהן פון די יריעות, די צודעק פון די משכן, די צמר העזים וואס איז געווען אויפן דאך פון די משכן שטייט עשתי עשרה יריעות מיט א עין. עשתי עשרה יריעות מיינט 11. ווען ס'וואלט געשטאנען אן די עין וואלט עס געמיינט 12, שתי עשרה יריעות וואלט געמיינט 12. זעהן מיר אז מ'האט צוגעלייגט א עין איז עס גורע, ס'מאכט ווייניגער. So די גמרא גייט יעצט צוריק גיין רעדן וועגן די בעל דין וואס האט זיך מודה געווען אין front פון עדים, but ער האט זיי נישט appointed צו זיין עדים. שפעטער זאגט ער איך האב זיך קיינמאל נישט, איך האב געמאכט א joke, איך בין נישט מחיוב וואס איך האב מיר געזאגט אז וואס איך האב מודה געווען, it's nothing. אמר אביי, לא שנו, so האבן מיר נישט געלערנט אז דער מענטש איז נישט מחיוב אויף זיין הודאה, אלא נאר דאמר אז ער האט געזאגט נאכדעם, משטה אני בך איך האב געמאכט א joke. אבל אמר, אויב ער זאגט לא היו דברים מעולם, נעכטן האט ער זיך מודה געווען, כ"ט עמוד ב', היינט זאגט ער לא היו דברים מעולם it never happened, אויב אזוי החזיק כפרין, ווייל למעשה איז דא עדים וואס האבן געהערט, ער האט מודה געווען, יעצט טענה'ט ער אז לא היו דברים מעולם, לכאורה איז ער א ליגנער, אויב אזוי האט ער פארלוירן די נאמנות צו קענען זאגן משטה הייתי בך, אפילו ער גייט שווערן, זיין שווער איז גארנישט, we don't accept what he's saying. אמר רב פפא בריה דרב אחא בר אדא, הכי אמרינן משמיה דרבא, אזוי האט מען געזאגט אין נאמען פון רבא, כל מילי דכתיב, א זאך וואס איז סתם געזאגט, there's no seriousness to his words, לא דכירי אינשי גייען מענטשן נישט געדענקען. א זאך וואס האט נישט קיין consequences, א זאך וואס האט נישט קיין ramifications, געדענקט מען נישט. איינער גייט דיך פרעגן, ס'איז געווען קאלט נעכטן? זאגסט יא. ער גייט דיך איבערפרעגן, ס'איז געווען קאלט נעכטן? א טאג פריער איז געווען קאלט? כ'געדענק, ווי זאל איך געדענקען? It doesn't register, it's of no importance, גייט עס גארנישט זיין. די זעלבע זאך, ער האט זיך מודה געווען באופן פון משטה אני בך, יא, איך האב געמאכט א joke, ער דארף אפילו נישט געדענקען אז ער האט געזאגט משטה אני בך, so ווען ער האט געזאגט פריער לא היו דברים מעולם, און ס'איז געווען עדים וואס האבן געהערט ווי ער האט יא מודה געווען, קען ער נאך אלץ זאגן משטה הייתי בך, איי האסט זיך מודה געווען? יא, איך האב מיך געמאכט א joke, so ממילא גייט ער ווייטער האבן א נאמנות. דערציילט די גמרא, ההוא דאחמי ליה עדים לחבריה בכילתיה, א מענטש האט געהאט צוויי עדים באהאלטן אויף זיין בעט ארומגענומען מיט curtains, אז דער מענטש האט געוואלט אז די עדים זאלן הערן ווי זיין חבר גייט זיך מודה זיין אז ער איז אים שולדיג געלט. אמר ליה, זאגט ער צו די חבר, מנה לי בידך, ביסט מיר שולדיג 100 דאלער. אמר ליה, זאגט דער צווייטער הן, יא, איך בין מסכים. אמר האט ער געזאגט, עירי ושכבי, די וואס זענען אויף אדער די וואס שלאפן, ליהוו עלך סהדי זאלן זיין עדים. ער האט געוואלט basically appoint ן די צוויי וואס באהאלטן זיך דארטן צו זיין די עדים. אמר ליה האט ער געזאגט, לא, איך בין נישט מסכים. אמר רב כהנא, האט רב כהנא געזאגט, הא אמר לא, האט ער געזאגט ער איז נישט מסכים, so he never appointed them to be עדים, ממילא קען ער ווייטער נוצן די תירוץ משטה הייתי בך. Similar story. כ'הער נישט? זיי דארפן זיין appointed אין front פון ביידע, אזוי האט מען פריער געלערנט. ביידע, דער מלווה און דער לווה זאלן דארטן שטיין, און זיי זאלן זאגן, עטס צוויי, איך מאך ענק עדים אז איך בין מודה אז איך בין שולדיג געלט, דאמאלס קען ער שוין נישט זאגן I made a joke. טאמער דו האסט appointed די עדים, that's it. ההוא דאחמין עדים בכיברא לחבריה, מ'האט גערעדט וועגן א בעט, שלאפן temporarily, די next level איז שלאפן permanently. ער האט באהאלטן צוויי עדים אין די בית הקברות אין א קבר. אמר ליה, זאגט ער פאר די חבר אין בית הקברות, מנה לי בידך, ביסט איך ביסט מיר שולדיג געלט. אמר ליה, זאגט דער צווייטע הענט, יא, כ'בין מודה. חיי ומתי ליהוו עלך סהדי, די לעבעדיגע און די טויטע זאלן זיין עדים פאר דיר, ביסט מסכים? אמר ליה, זאגט ער, לא, ניין, איך appoint זיי נישט פאר עדים. אמר רבי שמעון בן לקיש די זעלבע זאך, אמר ליה לא, האט ער געזאגט ער איז נישט מסכים ממילא קען ער ווייטער זאגן משטה הייתי בך. אמר רבינא ואיתימא רב פפא שמע מינה מהא, פון די פסק הלכה קען מען זעהן, הא דאמר רב יהודה אמר רב, דאס רב יהודה אמר רב האט געזאגט אז צריך שיאמר אתם עדי, און once ער appoint צוויי עדות קען ער שוין נישט זאגן אה איך האב געמאכט א joke, לא שנא כאמר לוה, נישט קיין חילוק אויב די לוה איז די one appointing די צוויי עדים, ולא שנא כאמר מלווה, נישט קיין חילוק אויב די מלווה זאגט עטס זענטס די עדים, ושתיק לוה און די לוה שווייגט בשעת ער זאגט אתם עדי, קען ער שוין מער נישט צוריק חרטה האבן. פארוואס? ווייל טעמא דאמר לוה לא. די only reason פארוואס ס'ארבעט נישט איז ווייל די לוה זאגט no, I disagree, איך וויל נישט זיי זאלן זיין עדים. אבל אי שתיק ווען ער שווייגט ער זאגט גארנישט, און דער מלווה זאגט זיי זענען מיינע עדים און די לוה שווייגט, הכי נמי, באמת קען ער שוין מער נישט חרטה האבן, ווייל ס'איז כאילו ער האט אליינס געזאגט אתם עדי, he agreed to וואס די מלווה האט געזאגט, אויב אזוי קען ער שוין מער נישט חרטה האבן. ההוא דהוה קרו ליה, ס'איז געווען א מענטש מ'האט אים גערופן he was known as קב רישי, דער וואס האט א גאנצע warehouse פון שטרי חובות, ער איז שולדיג געלט פאר די גאנצע שטאט. אמר, האט ער געזאגט, מאן מסיק בי אלא פלוני ופלוני, ס'דא טאקע, כ'בין טאקע שולדיג געלט, אבער נאר פאר ראובן און שמעון, די rest נישט. כ'בין שולדיג פאר די צוויי מענטשן and nobody else, but די rumor was אז ער איז שולדיג פאר די גאנצע שטאט. אתו תבעוה לדינא קמיה דרב נחמן, so די צוויי וואס האט זיך מודה געווען אז ער איז יא שולדיג האבן אים אריינגערופן צו רב נחמן צום בית דין. אמר רב נחמן האט רב נחמן געזאגט, די פאקט ער זאגט ער איז שולדיג איז there is a reason for that, ווייל אדם עשוי שלא להשביע את עצמו, א מענטש וויל נישט אויסזען אזוי ווי א גביר, האט מורא פאר א עין הרע, אדער היינטיגע צייטן וואלט מען געזאגט ער האט מורא פון די שכר לימוד board, ער וויל נישט מען זאל וויסן אז ער איז א רייכע מענטש, ממילא ער זאגט ער איז שולדיג געלט פאר די גאנצע שטאט, but really די הודאה אפילו ער האט גענוצט צוויי נעמען, we're not gonna consider that הודאה אז זאלסט אים קענען רופן אין בית דין. מען רעדט וועגן קארגע מענטשן, ההוא דהוה קרו ליה איז געווען א מענטש וואס איז געווען אזוי קארג מען האט אים גערופן עכברא דשכיב אדינרי, ער איז א מייז וואס שלאפט אויף געלט, האט אזויפיל געלט, זיין מאטראץ איז נישט גלייך, אבער ער האט נישט הנאה פון גארנישט דערפון, ער איז אזוי קארג, sounds like you could relate to somebody that you know like that, אבער יעדער דור איז שוין געווען די סארט מענטשן, כי קא שכיב ווען ער האט געהאלטן ביים שטארבן אמר האט ער געזאגט, פלניא מסקי בי זוזי, די צוויי מענטשן, איך בין שולדיג, זיי האבן א חוב אויף מיר, איך בין זיי שולדיג געלט. בתר דשכיב אתו, די צוויי מענטשן, נאכדעם וואס ער איז געשטארבן, אתו תבעינהו ליורשין, זענען די צוויי וואס ער האט געזאגט אז ער איז זיי שולדיג געלט, האבן אים גערופן אין בית דין. אתו לקמיה דרבי ישמעאל ברבי יוסי, זיי קומען פאר בית דין פאר רבי ישמעאל ברבי יוסי. אמר להו האט ער געזאגט, כי אמרינן, ווען זאגן אונז אז אדם עשוי שלא להשביע את עצמו, א מענטש וויל נישט אויסזען אזוי ווי א עושר, הני מילי מהחיים, ווען ער האט נאך קינדער אין די מוסדות, האט ער מורא פאר עין הרע און וויל נישט מען זאל אים בילן צופיל. אבל לאחר מיתה לא, ווען ער האלט שוין ביים שטארבן, מי קרין כי לית אויב ער איז א עושר אדער נישט, ממילא אויב ער האט זיך מודה געווען איז עס א full fledged הודאה, ער האלט ביי די גסיסה בעט, און ער האלט ממש ביים שטארבן, ער האט זיך מודה געווען, we're gonna take his word for it אויב אזוי דארף ער באצאלן. so למעשה, זיי האבן געהאט געלט אין די באנק, זיי האבן נישט געהאט קיין cash, פרו פלגא, זיי האבן אפגעצאלט האלב פון וויפיל ער האט זיך מודה געווען. תבעינהו לדינא לאידך פלגא האבן זיי אים גערופן אין בית דין פאר די צווייטע האלב. ווי האבן זיי אים גערופן? אתו לקמיה דרבי חייא, זענען זיי געקומען פאר רבי חייא, רבי חייא זאל פסק'נען. אמר להו האט רבי חייא געזאגט אביסל אנדערש ווי די פריערדיגע פסק, כשם שאדם עשוי שלא להשביע את עצמו, אזוי ווי א מענטש וויל לעבעדיגערהייט נישט אויסזען אזוי ווי א עושר, כך אדם עשוי שלא להשביע את בניו, וויל נישט זיינע קינדער זאלן זיין עשירים, די זעלבע עין הרע האט נאך אזוי ליב די קינדער אזוי ווי זיך אליינס, ממילא קענסטו נישט מאנען based אויף די הודאה. so basically רבי חייא האט זיך געדינגען מיט די פסק פון רבי ישמעאל ברבי יוסי. רבי ישמעאל ברבי יוסי האט געזאגט אז ער דארף יא באצאלן, און רבי חייא האט געזאגט ער דארף נישט באצאלן. אמרי ליה האבן די קינדער פון דער נפטר געזאגט אויב אזוי, ניזיל וניהדר, לאמיר יעצט צוריק גיין און בילן די פאר די ערשטע האלב וואס אונז האבן שוין געצאלט, אויב ער אויב איך מעג ווייטער זאגן אז ער וויל זיך נישט אויסזען ווי א עושר, ס'איז נישט געווען קיין real הודאה זאל ער קענען בילן. אמר להו האט רבי חייא געזאגט אה, נישט אזוי ווייט, ווייל כבר הורו זאגט, למעשה רבי ישמעאל ברבי יוסי האט גע'פסק'נט עטס זענטס שולדיג, עטס האטס שוין באצאלט, איך גיי זיך נישט דינגען אויף וואס מ'האט שוין געטון, איי אפשר האט ער געמאכט א mistake, so ס'דא א זאך וואס הייסט טעה בדבר משנה, אויב ס'איז א אפענע הלכה, ער האט געמיסט א real פסק, דעמאלטס קען מען זאגן ער איז דארף צוריק געבן די געלט, אבער היות ס'איז א זאך וואס איז תלוי בסברה, קען מען נישט צוריק בעטן די געלט, whatever they got they got, אבער די צווייטע האלב דארף מען נישט באצאלן. now, די עדים וואס האבן געזען א הודאה פון א בעל דין, קענען זיי עס דאקומענטן אויף official document מען זאל עס קענען נוצן אין בית דין? א זאך, לאמיר זאגן א חוב וואס איז דא א document קען מען מאנען פון קרקע, פון לקיחות, מען קען אוועקנעמען פון customers, סאך מער ווי א מלווה על פה. so אויב ער האט נישט אפיציעל appointed עדים און ער איז מודה, קען מען עס שרייבן, קען די עדים עס שרייבן אדער נישט. so הודה בפני שניים. ער האט זיך מודה געווען אין front פון צוויי עדים, ער האט זיי appointed צו זיין עדים. וקנו בידו, זיי האבן געמאכט א קנין אז ער איז זיך מחייב די חוב וואס ער דארף באצאלן. איז די הלכה כותבין, די עדים קענען עס אראפשרייבן פאר א document, ווייל איינמאל ער האט געמאכט א קנין איז basically ווייסט ער מען גייט עס דאקומענטן אפילו ער האט נישט ארויסגעזאגט שרייבט עס כאילו ער האט עס געזאגט. נאר ואם לאו, אויב האט די לוה נישט געמאכט קיין קנין, אין כותבין טאר מען עס נישט שרייבן, there's reasons פארוואס ער וויל עס נישט, וויל נישט מ'זאל עס דאקומענטן, אבער ער דארף עס באצאלן, אבער ס'גייט זיין אזוי ווי א מלווה על פה, נישט אזוי ווי א מלווה בשטר. אויב האט ער זיך מודה געווען בפני שלושה אין front פון דריי, ולא קנו מידו מ'האט נישט געמאכט קיין קנין, איז א מחלוקת. רב אמר כותבין מ'קען נישט שרייבן אפילו ער האט נישט ארויסגעזאגט בפירוש, ווייל היות מ'איז געזעצן דארט אין front פון דריי האט ער געמיינט צו זאגן, א בית דין, א בית דין האט א כח פון הפקר בית דין הפקר, ער קען מפקיר זיין די געלט, אויב אזוי קען מען איינמאנען די חוב כאילו ס'וואלט געווען געשריבן אין א שטר, כאילו ער האט געהייסן שרייבן א שטר, מ'גייט קענען איינמאנען מיט אלע חומר הדינים. ורב אסי אמר, רב אסי זאגט אין כותבין מ'קען נישט שרייבן קיין שטר נאר טאמער ער גייט הייסן, אפילו ס'איז געווען אין א בית דין. הוה עובדא איז געווען א מעשה ווען מ'האט זיך מודה געווען אין front פון דריי אבער מ'האט נישט געמאכט קיין קנין, וחש לרב להא דרב אסי. רב אליינס האט חושש געווען צו רב אסי און ער האט געזאגט ניין, ער האט נישט געזאגט אפיציעל אפילו ס'איז געווען דריי, ער האט נישט געהייסן שרייבן, קען מען נישט שרייבן. אמר רב אדא בר אהבה, הא אודיתא, דער שטר ווען איינער איז זיך מודה, ער האט מודה געווען אין front פון דריי אז ער איז שולדיג געלט אבער מ'האט נישט געמאכט קיין קנין. זימנין כתבינן, אמאל גייט מען נישט שרייבן אפילו ער האט נישט געהייסן, וזימנין לא כתבינן, טיילמאל גייט מען נישט שרייבן אן רשות. כניפא ויתבי, אויב ער האט צוזאמגענומען דריי רבנים, ער זאגט, דער בית דין, דער דיין, דער דיין, דער דיין, קומטס איך וויל זיך מודה זיין אין front פון ענק, איז לוי, דער לוה קומט און איז מודה אין front פון זיי, לא כתבינן גייט מען נישט שרייבן דער שטר אויף די מודה זיין, היות ער האט זיי נישט צוזאמגענומען מודה צו זיין אין front פון זיי, איז no proof, נאכמאל, וואס זענען לא כתבינן, כניפה ויתבי, אויב זיי זענען שוין פון פריער געזעצן דארטן צוזאמען דריי, און ער איז האט אריינגע walk ט, די רבנים זיצן מיט די טלית אויפן קאפ, און ער זאגט איך בין שולדיג געלט, דעמאלטס טאר מען נישט שרייבן, פארוואס? ווייל זיי זענען דארט געזעצן anyway, קען זיין ער האט זיך מודה געווען, ער וואלט זיך מודה געווען אין front פון צוויי, גראדע זיצן דריי, okay, that doesn't mean anything. אבער כנפינהו איהו, אויב ער אליינס האט זיי צוזאמגענומען, ער האט אויפגע pick ט די דריי רבנים each from a different location, כתבינן גייט מען יא שרייבן, היות he went out of his way ס'זאל זיין דווקא דריי, דאמאלס גייט מען יא שרייבן. רבא אמר רבא זאגט אפילו כנפינהו איהו, אפילו אויב ער האט זיי אליינס אויפגע pick ט, לא כתבינן גייט מען נישט שרייבן א שטר הודאה, עד דאמר להו ביז ער גייט זאגן הוו עלי דייני איך וויל עטס זאלט זיין מיין דיין. רבא האלט, אויב האט נישט בפירוש געזאגט איך וויל עטס זאלט זיין א בית דין, דאמאלס זאג איך אז ער האט נישט געמיינט really צו מאכן appoint ן א בית דין, סך הכל וואס ער האט געוואלט איז געווען אז ס'זאל זיין וואס מער עדים, but די הודאה איז זיכער א הודאה און ער גייט דארפן באצאלן, אפילו ער האט נישט געזאגט אתם עדי, היות ער האט גע try ט צו ברענגען עדים איז basically ער זיך מודה און ער גייט קענען איינמאנען, די חילוק איז אז ער גייט נישט קענען איינמאנען פון קרקע אזוי ווי א מלוה בשטר. מר בר רב אשי אמר אפילו אמר הוו עלי דייני אפילו ער האט געזאגט עטס זאלט זיין מיינע דיינים לא כתבינן קען מען נישט שרייבן קיין שטר מיט זיין הודאה עד דקבע דוכתא ביז ס'גייט זיין מיט אלע formal זאכן ווי זייער בית דין זיצט ס'גייט זיין אפיציעל אין די בית דין שטיבל ושלחי מ'גייט שיקן א שליח ומזמני ליה מ'גייט אים רופן אין די לבית דינא מ'גייט טון אלעס according to די בית דין code דעמאלס איז אפילו ער האט נישט געהייסן גייט מען יא שרייבן היות ער קומט אין בית דין ער איז מודה אין front פון זיי, דעמאלס ווערט עס אזוי ווי א מלוה בשטר, יעדע איינער ווייסט דערוועגן, קען מען שרייבן די שטר אפילו ער האט נישט געהייסן. און אזוי פסק'נט תוספות להלכה, אזוי ווי מר בר רב אשי, אז אויב ער האט געטון אלעס according to law, גייט מען טון אזוי ווי ער האט געהייסן, גייט עס שרייבן אפילו ער האט נישט געבעטן מען זאל עס שרייבן. אונז האבן געלערנט אויבן אז אויב ער האט זיך מודה געווען אין front פון עדים, נישט אין בית דין, שרייבט מען נישט די שטר נאר טאמער מען האט געמאכט א קנין. זאגט די גמרא, וואס וועט זיין הודה במטלטלי, ער האט זיך מודה געווען וועגן מטלטלין, וקנו מידו, מען האט אויך געמאכט א קנין, מען האט געמאכט קנין סודר, איז די הלכה כותבין קען מען שרייבן, ווייל ער האט געמאכט א קנין, אבער ואם לאו, אויב מען האט נישט געמאכט קיין קנין, אין כותבין קען מען נישט שרייבן אן קיין רשות. but ווען מען רעדט וועגן במקרקעי, זאל עס געווען א שטיקעלע קרקע, ער האט זיך מודה געווען וועגן א קרקע אז ס'איז יענעמ'ס, ולא קנו מידו, מען האט נישט געמאכט קיין קנין, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה, קען מען שרייבן די שטר אדער נישט? די reason די חילוק צווישן קרקע און מטלטלין וועלן מיר שוין זעהן. so אמימר אמימר זאגט אין כותבין אויף קרקע קען מען נישט שרייבן, מר זוטרא אמר כותבין מ'קען יא שרייבן קרקע היות די קרקע איז דא, there is nothing that you have to do to collect it, די קרקע איז דא, די קרקע גייט זיך נישט רוקן. אויב אזוי די second האט זיך מודה געווען אז ס'באלאנגט פאר יענעם איז עס שוין אין יענעמ'ס רשות, אויב אזוי די שטר איז really נישט מחייב גארנישט, ס'ליגט שוין ביי יענעם, סך הכל ס'קומט מגלה זיין ס'איז געווען א הודאה, ממילא קען מען נישט שרייבן אפילו אויב אויב האט נישט געהייסן. מה שאין כן ביי מטלטלין דארף מען עס נאך גיין איינמאנען, אויב אזוי מיט דעם וואס מ'גייט שרייבן געסטו א גרעסערע כח ווי א מלוה על פה, אויב אזוי טאמער האט נישט געהייסן טארסטו עס נישט שרייבן. והלכתא די הלכה איז אז כותבין מ'שרייבט א שטר אויף קרקע אפילו אויב מ'האט נישט געמאכט קיין קנין. רבינא איקלע לדמהריא, איך האב גע practice ט אפאר מאל די ווארט but I still didn't get it. so רבינא איקלע לדמהריא, רבינא איז געקומען צו די שטאט דמהריא. אמר ליה רב דימי בר רב הונא מדמהריא לרבינא, מטלטלי ואיתנהו בעינייהו. מ'האט יעצט געשמועסט א חילוק צווישן קרקע און מטלטלין. וואס וועט זיין אויב די מטלטלין איז דא בשעת מעשה, בשעת ער איז זיך מודה איז עס דא בעין. מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה? צי זאג איך ווייל זיי זענען יעצט דא בשעת ער איז מודה, איז עס אזוי ווי ס'איז די בעל הבית און ס'איז דא אין זיין רשות, קען מען שרייבן א שטר אפילו ער האט נישט געהייסן, אדער קען זיין אז איינמאל די חפץ וועט פארלוירן ווערן גייט ער עס דארפן replace ן, אויב אזוי טאר מען נישט שרייבן אן זיין רשות. אמר ליה האט ער געענטפערט כמקרקעי דמי ס'האט א דין אזוי ווי קרקע ממילא גייט מען נישט שרייבן, היות ס'איז דא בעין גייט מען נישט שרייבן גייט מען עס שרייבן שלא מדעת, אזוי ווי ביי א שטיקעלע קרקע, די זעלבע זאך דא ער האט זיך מודה געווען עס איז דא בעין it's good enough. רב אשי אמר רב אשי זאגט ניין כיוון דמחסרא גוביינא אויב עס וועט פארלוירן ווערן גייט מען עס דארפן replace ן מיט א צווייטע, לא טאר מען עס נישט שרייבן אן קיין רשות. so מ'האט דא דערמאנט די שווערע שטאט אין דמהריא, די גמרא אין ראש השנה דף כ"א עמוד א' ברענגט אז ר' נחמן האט אמאל געפאסט יום כיפור, מ'האט געהאלטן ממש איך ווייס ביי נעילה ממש צום סוף פון די תענית, קומט אן עפעס א גוטע נשמה, מ'האלט ביים אויספאסטן, און ער זאגט אה ס'איז געווען א טעות אין די לוח, די אמת איז אלול געווען א חודש מעובר, מארגן איז יום כיפור. די longest יום כיפור, yes, די longest פסח, yes, ס'איז א mistake. so ר' נחמן פרעגט אים ווי קומסטו? זאגט ער ער קומט פון דמהריא. זאגט ער דמהריא איז נוטריקון, דם תהא אחריתו, basically you killing me. ר' נחמן זאגט אז גייסט מיך מאכן פאסטן פאר צוויי טעג, גייט ער שטארבן. so תוספות איז מסביר די reason פארוואס ער איז געווען אזוי upset, ער האט אים מודיע געווען די טעות די second פאר די end פון די תענית, ממילא דארף ער מארגן משלים זיין, ווען ער זאגט אים אביסעלע שפעטער מען האט שוין אויסגעפאסט, וואלט ער נישט געדארפט פאסטן, ווייל די גמרא דרשנ'ט, די פסוק זאגט אשר תקראו אותם במועדם. דרש'נט מען אתם אפילו שוגגין, אתם אפילו מזידין, אפילו מ'האט געמאכט א mistake, אבער אויב בית דין האט גע'פסק'נט אז דאס איז יום כיפור, וואלט געווען גענוג, אבער דער גוטע נשמה איז אלעמאל דער נודניק וואס צום טשעקן וואס זיכער ס'איז געווען, קומט נישט ערב יום כיפור, נאר מוצאי יום כיפור, וואלט ער געדארפט משלים זיין, האט אים גערופן דער דמהריה, דער famous דמהריה, האט אים געזאגט אז אז ס'גייט צוברענגען צו הרג'נען. דערציילט די גמרא, ההיא אודיתא איז געווען א מעשה מיט א שטר וואס איינער האט זיך מודה געווען, צוויי עדים, דלא הוה כתיב ביה, ס'איז נישט געשטאנען אין די שטר, אמר לנו, אז ער האט אונז געהייסן כתבו וחתמו והוו ליה. דער לוה האט נישט געזאגט שרייבסט די שטר חתמ'סט עס אזוי ווי מ'שרייבט ביי א געווענליכע שטר ביי צוויי עדים, אז אזוי זאל עס זיין really that it was approved by די לוה. און מ'האט גע'פסק'נט. די שאלה איז יעצט, דארף מען חושש זיין, קען זיין מ'האט עס געשריבן אן רשות פון די לוה so it doesn't have that כח אדער נישט? so אביי ורבא דאמרי תרוייהו, אביי און רבא זאגן ביידע היינו דריש לקיש, ס'איז די זעלבע, מ'גייט עס פסק'נען according צו די פסק פון ריש לקיש. דאמר ריש לקיש, א שטר מכירה וואס אונז ווייסט מען נישט אויב דער מוכר, דער seller, איז געווען א גדול בשעתו אדער נישט. לאמיר זאגן ער האט געירשנט א פעלד, ער האט עס פארקויפט, מען ווייסט נישט אויב ער איז שוין געווען 13 אדער נישט, but there איז א document, גייט מען אננעמען חזקה אין העדים חותמין על השטר, אלא אם כן נעשה גדול, די עדים וואלטן נישט געחתמ'ט אויף א document, נאר טאמער דער מוכר איז א גדול, אויב אזוי גייט מען אננעמען ס'דא צוויי עדים וואס האבן געחתמ'ט מסתמא איז ער געווען א גדול בשעת מעשה. אויב אזוי די זעלבע זאך דא ביי אונזער שאלה, ס'דא א חזקה אז די עדים איז חתמ'ן אויף א שטר נאר טאמער it was done, נאר טאמער די נתבע האט מודה געווען, so קען מען אננעמען אז ס'איז געשריבן געווארן כהלכה. מתקיף לה רב פפא, האט רב פפא געפרעגט א קשיא, ואיתימא רב הונא בריה דרב יהושע, מי איכא מידי דאנן לא ידעינן, אונז רבנים זענען נישט אזוי זיכער מיט עס, וספרי דבי דינא ידעי, אבער די סופרים פון די בית דין שטיבל ווייסן עס יא, איז היות ס'איז דא אזויפיל דיינים וואס ווייסן נישט טאמער די מ'האט געמאכט א קנין אדער נישט, זענען נישט זיכער טאמער די שטר איז געשריבן געווארן מדעתו אדער נישט, וויאזוי קען מען זיך פארלאזן די עדים די סופרים האבן עס געטון אזוי ווי ס'דארף צו זיין? זאגט די גמרא שאלינהו לספרי דאביי, האט מען געפרעגט די סופרים פון אביי'ס בית דין, וידעי they knew this rule, לספרי דרבא צו די דיינים די סופרים פון רבא'ס בית דין, וידעי זיי האבן עס אויך געוואוסט. ההיא אודיתא איז געווען א מעשה פון א שטר הודאה וואס צוויי עדים האבן געחתמ'עט, דהוה כתיב ביה ס'איז געשטאנען די שטר דיכרון פתגמא, זכרון דברים, זכרון דברים געווען א לשון וואס די דיינים שרייבן א שטר, ווען די עדים שרייבן א שטר וואלט געשטאנען זכרון עדות, so ס'שטייט זכרון דברים א לשון פון די דיין, וכל לישנא דבי דינא אלע אנדערע ווערטער זענען געווען לשונות פון די דיין, ולא הוה כתיב בה, ס'איז נישט געשטאנען אבער במותב תלתא הוינא וחד לא תו, ס'איז נישט געשטאנען אז ס'איז געווען originally דריי דיינים און איינער איז נישטא, ווייל אזוי איז די הלכה ווען ס'איז דא דריי דיינים און איינער שטארבט פאר מ'שרייבט די כתב, דארף מען שרייבן אז ס'איז געווען דריי, איינער איז געשטארבן ממילא פארדעם זעסטו נאר צוויי signatures. איז יעצט די שאלה, איז דער שטר געשריבן געווארן דורך א כשר'ע בית דין פון דריי אדער נישט? קען זיין ס'איז נאר געשריבן געווארן ביי צוויי. so סבר רבינא למימר האט רבינא געוואלט זאגן היינו דריש לקיש די זעלבע שמועס ווי פריער, ס'דא א חזקה אז ס'דא צוויי עדים איז עס זיכער געשריבן געווארן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ממילא גיי איך זאגן דער בית דין was a בית דין of three, everything was done כדת וכהלכה און ממילא איז זיכער געווען דריי. אמר ליה רב נתן בר אמי, הכי אמרינן משמיה דרבא, כל כי האי גוונא, טאמער ס'דא אזא סארט שאלה, חיישינן דארף מען מורא האבן לבית דין טועין, קען זיין ס'איז נאר געווען צוויי און זיי האבן געמאכט א mistake, זיי האבן געמיינט אז צוויי זענען א כשר'ע בית דין, אויב אזוי קען מען זיך נישט פארלאזן אז ס'איז זיכער געווען דריי. אמר רב נחמן בר יצחק, אי כתיב בה בי דינא, טאמער געשריבן געווארן אז די זכרון דברים איז געווען אין בית דין, דאמאלס איז לא צריך, דארפסטו נישט מער. איינמאל ס'שטייט בית דין מיינט עס דריי, יעדע איינער ווייסט צוויי הייסט נישט קיין בית דין, so ס'שטייט די ווארט בית דין מיינט עס שוין דריי. פרעגט די גמרא ודילמא בית דין חצוף, ווי קען זיין ס'דא, אונז האבן געלערנט אז ס'דא א זאך וואס הייסט א בית דין חצוף, דאמר שמואל, שניים שדנו, טאמער צוויי רבנים האבן זיך אוועקגעזעצט, דיניהם דין, זייער פסק איז א גוטע פסק, אלא שנקראו בית דין חצוף, אויב אזוי קען זיין it wasn't a proper בית דין, קען זיין ס'איז נאר געווען צוויי, זאגט די גמרא דכתיב ביה מ'האט ארויסגעשריבן די שטר בי דינא דרב אשי, פון די בית דין פון רב אשי וואס ער ווייסט זיכער אז א בית דין מיינט דריי, ממילא דארף מען נישט חושש זיין קען זיין ס'איז געווען א שוואכע בית דין פון צוויי. פרעגט די גמרא ודילמא רבנן דבי רב אשי כשמואל סבירא להו, קען זיין אז די רבנים פון רב אשי האלטן אזוי ווי שמואל אז א בית דין איז אפילו מיט צוויי, זאגט די גמרא דכתיב ביה ווייל ס'שטייט אין פסוק ואמר לן רב אשי אז רב אשי האט אונז געהייסן שרייבן, רב אשי אליינס האט זיכער געוואוסט אז א בית דין דארף זיין דריי, אויב אזוי דארף מען נישט מורא האבן אז ס'קען זיין ס'איז געווען ווייניגער ווי דריי, קען מען אננעמען everything was done right און מ'קען איינמאנען accordingly. שטייט די וואך אין די פרשה, משה רבינו איז ארויסגעגאנגען, ער איז ארויסגעגאנגען די צווייטע טאג, און ער זעט צוויי מענטשן, צוויי אידישע מענטשן, והנה שני אנשים עברים, קריגן זיך ארום דארטן, פירט אויס משה רבינו, אכן נודע הדבר, sound ווי עפעס א בליץ טראפ, something איז עפעס נתחדש געווארן, עפעס איז געווארן מורא'דיג קלאר וואס ער האט נישט געוואוסט ביז יעצט. פרעגט די חנוכת התורה, וואס איז אים יעצט נתגלה געווארן, וואס איז אים יעצט קלאר געווארן? זאגט דער רבי רבי העשל, די פריערדיגע פסוק שטייט ער האט געזען א איש מצרי שלאגט א איש עברי, מאחיו, שטייט אין פסוק ויפן כה וכה, ער האט זיך אהינגעדרייט, ער האט אהינגעקוקט, און ער האט געזען שאין שאין איש, ס'איז קיינער נישט דא. אויב אזוי האט ער געזאגט די שמות און ער געהארגעט געווארן. זאגט רבי ר' הערשל אז ער האט געזען אז ס'נישטא קיין צווייטע איד, ער האט געזען ווי ירקי איין איש, ס'נישט געווען קיין צווייטע איד וואס האט זיך אנגענומען פאר אים, א גוי שלאגט א איד מיט אכזריות, און קיינער שטעלט זיך נישט צו, קיינער שרייט נישט כאפצעם, קיינער העלפט אים נישט צו, האט ער געטראכט אז אפשר איז דאס עפעס א פגם, מ'העלפט נישט צו איינער דער צווייטער, קען זיין פאר דעם גייט מען נישט ארויסגיין פון מצרים, ביז ער האט געטראפן א לימוד זכות, ער האט געטראכט, קען זיין ס'איז נישט אין די nature פון א איד צו שלאגן א צווייטער, אפילו א גוי, א איד קען נישט שלאגן א צווייטער, קען זיין די reason פארוואס מ'האט זיך נישט אריינגעמישט איז ווייל ער איז א איד, א איד קען נישט שלאגן ממילא he didn't help him out. ער גייט אבער אויס די נעקסטן טאג, ער זעט צוויי אידן שלאגן זיך, צוויי אידן האקן זיך, איז ער אה, אכן נודע הדבר, זיי ווייסן וויאזוי צו שלאגן, אויב אזוי איז צוריק שווער די קשיא, ווי זענען זיי געווען נעכטן ווען די גוי האט געשלאגן די איד, פארוואס האט מען קיינמאל נישט צוגעהאלפן? זעט אויס ס'דא א חסרון אין אהבת ישראל, קען זיין דאס דארף מען פיקסן פאר מען גייט ארויס פון מצרים, ווען א איד גייט אדורך א שווערע מצב, דארף א איד צוהעלפן, זען וואס ער קען אים העלפן, on that note, have a wonderful evening, און באדאנקען די נייע וואס האלטן מיט, וואס קומען in person צו online, greatly appreciated, thank you for listening.